Yan, grabe po si Will dyan. Kinakawawa niya lang yung kalaban. Grabe, kawawa oh. Kung tumumba na kanina eh. Oh, wala na, tinigil no. Kawit, grabe. Ang lakas mo Will dyan, Mindoro. Uy, pumirtical pa. Idol man. Lupit. Galing. Talagang knockout artist man. Lupit ga. Lupit. Mali, ito na naman yung bagong idol namin, si Wildan. Napaka middleweight ata to, alam ko eh. Si ano, Wildan. Grabe talaga man, lupit. Wow. Binugbog yun. Humiga ano eh. Pagkapasok ng port, wala na. Binugbog na. Binugbog yun. Pak, wala. Kawawa. Ay, si Manny Pacquiao, wala dyan din, oh. Lupit. Galing. Nice one. Panalo na naman.